Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no kuv yuav rov qab los hais txog ib zaj dab neeg los yog xwm txheej. Txawm hais tias kuv muab piav tau zoo li cas los peb sawv daws sib cog mloog ua ke. Zaj dab neeg los yog zaj xwm txheej no nws tshwm sim nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Nplog. Nyob rau ntawm sab qaum teb hauv teb chaws Nplog ntawd, txawm muaj ib lub zos. Lub zos ntawd txawm muaj ib tug hu yawg Vam Yaj. Yawg Vam Yaj no nws kuj muaj peb tug me nyuam thiab, ob tug tub ho ib tug ntxhais. Tus ntxhais ces yog tus hlob twb muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo ntawd lawm, twb paub paub tab twb pab niam pab txiv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev lawm. Yawg Vam Yaj tsev neeg ntawd kuj nyob lub zos ntawd los tau ntev lawm thiab lawv los kuj mus ua tau ib daim teb nyob rau puag tom sab pob tsuas ntawd los tau peb plaub xyoos lawm. Lawv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, vim hais tias lawv daim teb ntawd lawv twb ua tau los tau peb plaub xyoos no twb tsis muaj xwm txheej tshwm sim dab tsi li. Tab sis cas nyob nyob los xyoo ntawd, ces yawg Vam Yaj thiab yawg Vam Yaj tsev neeg lawv rov qab mus nplawm qhuav nplej, mus cog nplej rau thaj teb ntawd dua. Tom qab lawv mus nplawm quav nplej tag lawv muab hlawv, ces lawv kuj rov qab mus cog nplej. Thaum lawv mus cog nplej ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab, lawv kuj mus qw hom hom vab vab puag tom tej tw roob los kuj tsis hnov muaj dab tsi tshwm sim thiab. Twb nyob los txog rau lub sij hawm uas lawv cov nplej twb tuaj tuaj ntaus cua ntxiag, kwv yees yuav yog lub uas rau hli ntawd ntag, vim cov nplej twb tuaj ntsuab xiab cua nplawm ntxias lawm. Ces lub sij hawm ntawd cov nplej nws fab heev, yog li yawg Vam Yaj thiaj los hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, tag kis sawv ntxov es koj npaj peb yuav mus pw nram teb os, vim cov nplej nws fab fab lawm es peb yuav mus dob nroj nplej. Ces tus poj niam thiaj teb rau yawg Vam Yaj hais tias, Ua li los mas, tag kis kuv mam npaj es peb mam li mus pw nram teb. Tag kis sawv ntxov ntawd lawv kuj npaj tau ces lawv kuj tuaj mus pw nram teb lawm. Thaum tuaj mus txog nram teb, lawv kuj tuaj mus dob nroj tau li ib ob hnub ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Nyob los rau hmo thib peb ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd, yawg Vam Yaj dob dob nroj txog li ntawm uas 3 moos los yog 4 moos ntawd, ces yawg Vam Yaj txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, me ntxhais neb dob nroj no na, es kuv mus plob pem hav zoov pem seb puas tau ob peb tug nyuag nas los rau peb ua hmo, vim tuaj tau ob peb hmo no kuj nqhis nqaij nas kawg li lawm thiab. Ces yawg Vam Yaj poj niam thiaj hais tias, Ua li los mas cia me ntxhais wb mam dob es koj kav tsij mus yos seb puas tau los rau peb ua hmo, vim rau qhov ob tug tub me nrad los nkawd kuj nqhis nqhis nqaij kawg li lawm thiab. Yawg Vam Yaj tsev neeg ntawd mas tus ntxhais thiaj li yog tus paub tab xwb, ho ob tug tub nws tseem yau yau, ces ob tug tub tsuas yog tuaj nyob nram tsev xwb. Ces thaum hais tag li ntawd, yawg Vam Yaj thiaj li los rau nram tsev teb no, nws thiaj los npaj nws cov tshuaj phom thiab nqa nws rab phom kej mus rau puag pem lub niag qab tsuas pem. Vim rau qhov pem lub niag qab tsuas pem mas kuj muaj ib co niag tsawb, lawv hu tsawb txho no kuj txhawv txhawv thiab nas los kuj tuaj noj noj pob tsawb los yog tuaj noj txiv tsawb thiab. Ces nws thiaj li mus ntawm luag teb ploj rau puag pem lub niag qab taw tsua pem. Thaum nws mus txog pem, nws pom nas noj pob tsawb ntau kawg nkaus li thiab. Ces nws thiaj li mus nyob zov zov ib pliag, kwv yees li 6 moos yuav txog 7 moos ntawd, Ces nws thiaj li pom ib niag nas hooj twm tuaj noj tsob niag tsawb txho ntawd. Ces nws thiaj tib phom rau ces tau ib niag nas ncuav. Ces nws kuj mus khaws tus nas ncuav ntawd los ces muab dim rau hauv nab lawm. Nws kuj rov qab los zov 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 ib pliag kuj tuaj ib tug nyuag nas txheeb thiab. Nws rov qab nqa phom tib phom rau tau kiag niag nas txheeb ntawd los. Nws kuj mus khaws tau tus nas txheeb, nws kuj nqa los ntim hauv hnab thiab. Ces thaum ntawd twb tsaus ntuj dub vog lawm, nws thiaj li xav hais tias tsaus ntuj lawm thiab ces lam yuav ob tug no. Yog li ntawd yawg Vam Yaj thiaj li nqa ob tug nas ntawd los rau nram tsev teb. Thaum los txog nram tsev teb no ces twb tsaus ntuj lawm. Nws pab niam tub twb los ua hmo tau tag, ces nws nqa ob niag nas los txog ces nws txawm muab rau nws poj niam, es kom poj niam muab ua hmo rau lawv noj. Ces hmo ntawd tus poj niam kuj muab ob tug nas ntawd coj los rau dej es coj mus plhov tom qhov tsaus xwb, vim rau qhov nkawd yeej paub hais tias nyob tom teb ces ntshai ntshai ub ntshai no ces nkawd yeej tsis hlawv. Nkawd muab tsau laum tshauv tau ces muab coj los dob, dob tag ces tus niam kuj muab ua rau lawv noj hmo. Hmo ntawd lawv noj hmo tag, lawv kuj mus pw, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Twb dhau los hmo ntawd uas yog hmo thib plaub lawm, lawv kuj rov qab mus dob nroj zoo li qhov qub thiab. Thaum lawv dob dob nroj rov qab txog lub caij qub ces yawg Vam Yaj rov qab hais rau yawg poj niam hais tias, Koj niam, me ntxhais neb rov qab nyob es kuv ho mus no rau puag sab tom ntug teb tod seb puas muaj npua teb los tshom kwj ha tod, vim rau qhov sab tod muaj ib niag kwj ha es lawv hais tias muaj muaj npua teb no, cia kuv mus saib seb puas pom npua teb. Yog li ntawd tus poj niam thiaj hais tias, Ua li los mas me ntxhais, wb mam dob es kav tsij mus. Thaum ntawd yawg Vam Yaj thiaj los nram tsev no ces los npaj nws cov tshuaj phom thiab khuam nws rab phom tawm ntawm ntug teb mus rau sab puag tod lawm. Sab puag tod los lub niag taw tsua ntawd yeej mus txog ntua rau puag nrad thiab. Ces thaum nws mus txog sab ntug zoov sab tod, ces nws kuj mus pom cov hawv npua teb mas tshiab tshiab qub qub li thiab. Ces nws kuj mus nyob rau ntawm ib tsob niag ntoo zos seb puas muaj npua teb los da hawv. Thaum nws mus zov zov sij hawm li 5 moos ntawd ntag, ua cas nws txawm hnov ib lub suab txawv txawv nrov puag saum hauv tsua tuaj. Ces nws mloog mloog ua cas ho tsis hnov lawm thiab. Ces nws kuj tsis xav li cas thiab, nws xav hais tias tej zaum noog quaj xwb. Nws rov qab zov zov ib pliag ua cas ho hnov ib lub niag suab npua teb quaj nrov eb puag pem lub niag qab tsua tuaj. Nws hais tias, Ub, tsis yog npua teb sib tog pem es npua teb yuav nqis los da hawv pob. Nws txawm xav li no xwb ces nws kuj rov qab nyob twj ywm qhov qub. Nyob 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 ib pliag ua cas nws hnov zoo nkaus li tsoo tsoo khaub los rau nram nws lawm. Nws thiaj xav hais tias ib tsam npua teb los pem los ces yuav los phoom nws. Nws thiaj li xam tsuag tsuag ib cheeb tsam ntawd ua cas muaj ib tsob ntoo tab tom zoo nce mus nyob saud. Yog li ntawd nws thiaj li nce kiag tsob niag ntoo ntawd rau saum uas ib qho nyuag siab tsaws pab mas li yuav luag txij qab nthab ntawd ntag, nws thiaj li nce mus nkaum kiag rau saud. Nws ntsia ua cas ua khaub co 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 tod los luag los txog nws xwb cia li ntsiag lawm. Nws xav xav npab yog ua cas tiag ne, twb yuav los yuav txog, ua cas ho ntsiag lawm, tsis yog no kuv ntxhiab lawm pob. Nws xav li ntawd, ces nws kuj nyob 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 tos kuj tsis muaj dab tsi thiab, ces nws kuj rov qab nqis los rau hauv qhov chaw qub hauv no. Ces nws zov zov los tsis muaj npua teb los li, nws thiaj li xav hais tias tej zaum npua tsis los, npua hnov ntxhiab es npua tsis los lawm. Nws thiaj li rov qab taug nws txoj qub lw los rau puag tom ntug teb no. Thaum nws los yuav luag txog ntug teb ua cas nws pom ib niag nas txheeb khiav khiav los tav nws hauv kev ntawd, ces nws thiaj hais tias, Ub, tsam no es nas tseem tuaj thiab los? Nws thiaj nqa phom tib phom kej rau ces ua nws niag nas txheeb ntawd poob kiag rau hauv av, nws thiaj li khiav khiav mus khaws. Thaum nws khaws tau niag nas ua cas twb tsis pom raug qhov twg li, ua cas niag nas ho poob ne? Nws saib mus saib los nws kuj xav hais tias tej zaum tua es tshuaj phom ntshawb nws es nws poob ntag. Ces nws txawm muab niag nas txheeb ntawd ntsaws rau hauv hnab ces los rau tom tsev no lawm. Thaum nws los txog rau tom tsev no, nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, kuv mus saib hawv npua teb no tab sis tsis muaj npua teb los es kuv los txog ntawm ntug teb ntawd muaj ib niag nas txheeb khiav khiav los tav kuv kev es kuv muab tua nyob hauv hnab na. Koj muab thau los ua hmo rau peb noj saib. Thaum tus txiv hais tag li ntawd lawm, tus niam los yog niam Vam Yaj no thiaj li mus thau tus nas hauv lub hnab hauv los. Thaum tus txiv muab tso rau ntawm taw txaj mas yeej tseem pom yog tus nas txheeb. Tab sis thaum tus niam Vam Yaj mus thau kiag tus nas los ua cas ho tsis yog tus nas txheeb lawm, ho yog ib niag nas ciav me me xwb. Nws thiaj hais rau yawg Vam Yaj hais tias, Koj txiv, koj twb hais tias tus nas txheeb no ne, ua cas ho yog tib tug niag nas dab tsi nqaij xwb? Thaum yawg Vam Yaj hnov li ntawd, yawg Vam Yaj thiaj hais rau niam Vam Yaj hais tias, Nim yog na, npaj tas kuv tua yog tus nas txheeb tiag tiag hos. Niam Vam Yaj thiaj hais tias, Nim yog na, koj sim saib no mas tib tug nas ciav xwb ne. Thov txim, npaj tas kuv hais tias nas nqaij tab sis tsis yog, yog nas txheeb, yog nas ciav xwb. Ces yawg Vam Yaj thiaj li saib kiag ua cas yog tus nas ciav lawm tiag tiag. Yawg Vam Yaj thiaj hnov tau hais tias txawv heev li lawm. Puas tas nws nyob rau nram hav zoov nrad los twb hnov npua teb sib tog thiab, ho tsis pom npua teb los. Thaum nws mus txog los nws kuj hnov ib lub suab txawv txawv puag saum hauv tsua tuaj. Nws thiaj hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, yog li muab niag nas ciav ntawm ko tso laum tshauv es muab dob es kuv muab ua peb noj seb. Tshaib plab lawm thiab tsis tau noj mov ces muab tso laum tshauv es kuv yuav muab ua peb noj. Ces niam Vam Yaj thiaj li muab kiag niag nas ciav ntawd coj los tso laum tshauv tag ces txawm muab dob. Muab dob tau ces yawg Vam Yaj yeej paub lawm, rau qhov yawg Vam Yaj yeej laus taws lawm thiab ne, nws yeej pom tau hais tias txawv txawv ces nws thiaj li muab kiag niag nas ntawd coj los txhoov kiag ob peb yav, yeej tsis txhoov mos thiab, txhoov kiag ua ob peb yav ces twb tsis tau phais, muab txhoov kiag li ntawd pov kiag rau hauv lauj kaub xwb ces yawg Vam Yaj tseem hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, mus thau hnab niag kua txob saum ntxaij tso los rau kuv hlis rau hauv no thiaj li qab kua. Ces yawg Vam Yaj thiaj li nqa ib co ntses coj los hliv kiag rau hauv thiab. Niam Vam Yaj thiaj mus thau hnab niag kua txob qhuav los ces yawg Vam Yaj twb tsis yog hais tias hliv me me thiab, hliv tag nrho hnab niag kua txob qhuav ntawd rau hauv lub niag lauj kaub ntawd ces cuam taws ntws tib pliag zoj xwb ces lub lauj kaub ntawd npau du dam, tab sis ua cas cov nqaij mas yeej tsis siav li, ntshav tseem liab ploog xwb. Hau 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 ib pliag ces ntshe ua li hais tus phim nyuj vais ntawd nws thev tsis taus cov kua txob uas tsim heev dhau lawm. Tib teb ua nws lauj kaub ncho paj lug ces yawg Vam Yaj saib ua cas cov nqaij twb pawv tag tshuav tib co kua lawm xwb, ua nws pa tshauv mas ncho dawb paug. Ces yawg Vam Yaj thiaj hais tias, Koj niam, txawv heev dhau lawm, tus no mas yuav tsum tsis yog nas, tus no mas yuav tsum yog Phim Nyuj Vaim li lawv tej laus hais hais lawm. Kav tsij tsa me tub thiab me ntxhais nkawd, peb yuav mus tsev xwb na, peb pw tsis tau thaj teb no lawm na. Thaum yawg Vam Yaj hais tag li ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov ib lub suab quaj nrov zeb puag tom ntug teb qhov yawg Vam Yaj tua niag nas ntawd. Ces yawg Vam Yaj hais tias, Tsuag tsuag, tam sim no tsis tau li lawm, npaj ceev nrooj. Ces thaum no ob niag tub mas twb tsaug zog lawm thiab tab sis mas tshuav tus me ntxhais nws tsis tau tsaug zog ces niam Vam Yaj muab kiag ob tug ntawd tsa kiag los ces niam Vam Yaj ev kiag ib tug ho yawg Vam Yaj ev kiag ib tug thiab. Ces twb tsis ev cov khoom li lawm, cia li taws tsau es maub los lawm xwb. Thaum yawg Vam Yaj lawv npaj tau tag ces lawv thiaj li maub si muab kev los mus tsev lawm. Thaum lawv los txog kiag ntawm ntug teb uas dhau plaws ntug teb los rau tom ib qho hav zoov uas yuav los rau pem zos no, vim rau qhov hais tias ntawm teb los rau pem zos no mas kuj deb thiab os, mus ko taw xwb mas li ib xuab moos thiab, yog cov mus tau tau mas kuj tsis txog thiab. Lawv nyuam qhuav dhau plaws ntug teb los tom no xwb ces yawg Vam Yaj tus ntxhais ntawd twb pib mob plab lawm ces yawg Vam Yaj hais tias, Me ntxhais, mus tsuag tsuag no ces tus ntxhais twb hais rau leej txiv hais tias, Txiv, ua cas zoo nkaus mob mob kuv lub plab li os? Yawg Vam Yaj hais tias, Mob koj lub plab es mob li cas mas? Tsis paub li, mob li mob lawm xwb. Ces tib pliag ntshis ntawd xwb ces tus ntxhais twb mus tsis tau lawm lauj. Ces yawg Vam Yaj yeej paub hais tias yuav tsum yog tus phim nyuj vais ntawd tom nws tus ntxhais lawm ntag. Yawg Vam Yaj thiaj li tias, Yog mus tsis tau ces los kuv puag koj. Yawg Vam Yaj thiaj hais rau tus poj niam tias, Koj niam, tuav kuv tes tsau thiab es kuv puag me ntxhais. Leej txiv nyuam qhuav tsaws nkaus tus me ntxhais los puag kiag xwb ces tus ntxhais twb tsis tau li lawm. Tus ntxhais hais rau leej txiv hais tias, Txiv, mob kuv lub plab heev dhau lawm os. Thaum leej txiv hnov tus ntxhais hais li ntawd, leej txiv saib kiag ntawm tus ntxhais lub qhov ncauj ces twb pom ntshav tawm tawm lawm. Ces tib pliag ntshis ntawd xwb tus ntxhais twb tuag lawm. Ces thaum yawg Vam Yaj pom tau li no ces yawg Vam Yaj chim heev, yawg Vam Yaj quaj ntsuj ntshij lawm xwb los ua tsis tau li cas. Yawg Vam Yaj xav hais tias yuav puag tus ntxhais los ntshe yuav hnyav thiab, nws thiaj li txiav txim siab muab tus ntxhais tso pw ntawm ib sab ntug kev, ces muab ib daim niag khaub hlab coj los nplog cia ntawd, es seb tag kis puas dim, yog hais tias dim no ces mam tuaj nqa tus ntxhais lub cev mus ua dab ua qhua xwb. Ces yawg Vam Yaj thiaj li muab tso ntawd ces lawv plaub niam txiv tub thiaj li khiav los mus. Khiav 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 los txog ntua pem no xwb ua cas yawg Vam Yaj txawm sim hnov yawg Vam Yaj mob mob yawg Vam Yaj lub plab lawm thiab. Yawg Vam Yaj thiaj li hais rau yawg Vam Yaj poj niam hais tias, Koj niam, ua cas zoo nkaus kuv mob mob plab lawm thiab? Leej niam hais tias, Mob koj plab thiab? Ces thaum ntawd niam Vam Yaj thiaj li hais ua ntsej muag tuag tag ces thiaj li thov ntuj thov teb, thov puj thov yawm los yog thov pog thov yawg nkaus nkaus lawm xwb. Ces tib pliag ntshis ntawd xwb ces yawg Vam Yaj tsis tau li lawm. Yawg Vam Yaj thiaj hais rau yawg Vam Yaj poj niam hais tias, Koj niam, kuv tsis tau li lawm. Koj coj me tub thiab coj tus me tub ntxawg, nej mus seb puas dim es nej mam mus hais kwv hais tij tuaj pab lawm xwb. Thaum hais li ntawd ces dab tsi Vam Yaj thiaj li txo kiag tus me nyuam ntawm Vam Yaj los rau niam Vam Yaj tuav tes es lawv mus tsev. Thaum nyuam qhuav txo kiag tus me nyuam ntawd xwb ua cas txawm sim hnov ib lub suab hais hais lus puag pem ncauj ke tuaj. Niam Vam Yaj thiaj xav hais tias tej zaum muaj neeg tuaj mus tom teb, ces niam Vam Yaj thiaj hais rau Vam Yaj hais tias, Koj txiv, koj puas tos me ntsis mas? Zoo nkaus kuv hnov suab neeg qw qw pem ncauj ke tuaj, tej zaum muaj neeg tuaj. Yog koj tau no nrog wb maj mam mus rau pem seb lawv pab puas tau peb os. Leej txiv thiaj hais tias, Kuv tsis tau li lawm, sab dhau heev lawm. Ces leej niam thiaj li hais tias, Maj mam mus, peb maj mam mus seb zoo li cas. Ces lawv kuj sib pug sib pug los dhau plaws qhov yuag ntawd pem toj zog no ces kuj muaj ib tug, yog ib tug kwv tij Hmoob nyob tom lawv lub zos tuaj thiab. Tus kwv tij Hmoob ntawd mas nkawd yeej paub thiab os, tab sis tiag tiag tus kwv tij Hmoob ntawd ces yog tus phim nyuj vais txias xwb. Ces thaum tuaj txog ntawd ces tus phim nyuj vais uas txias ua lawv tus kwv tij Hmoob nyob tom zos ntawd thiaj li hais rau yawg Vam Yaj hais tias, Yog ua cas na kwv ntxawg, ua cas koj sab tag npaum ko? Ces yawg Vam Yaj twb hais tsis tau lus lawm. Ces niam Vam Yaj thiaj hais rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Txiv hlob, thov pab peb thiab os. Ntshe peb ua txhaum tswv teb tswv chaw es peb thiaj zoo li no. Ces tus phim nyuj vais ntawd thiaj hais rau tus poj niam los yog niam Vam Yaj hais tias, Yog ua cas rau nej mas, es nej ho maub ntuj teb ntuj tag hmo los txog no? Ces niam Vam Yaj thiaj hais tias, Yawg Vam Yaj mus tua tau ib tug nas es zoo li ntawd no. Ces piav piav li ntawd rau tus kwv tij Hmoob los yog tus phim nyuj vais txias no ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj hais rau yawg Vam Yaj hais tias, Kwv ntxawg, koj puas tau? Yog koj tau no ces los kuv tuav koj es peb mus. Tab sis yawg Vam Yaj hais tias, Kuv tsis tau li lawm es koj pab coj kuv pab niam tub mus kom txog tsev es mus hais kuv cov kwv tij tuaj pab ris kuv mus xwb. Yog li ntawd tus phim nyuj vais los yog tus txiv ntxawm Hmoob los yog tus txiv hlob no thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces koj nyob no tos na, kuv mam li coj lawv mus kom txog tsev es peb mam li tuaj pab koj. Thaum hais tag li ntawd lawm tus kwv tij Hmoob los yog tus phim nyuj vais ntawd thiaj li coj lawv pab niam tub ntawd los lawm. Tab sis tsis paub hais tias los txog li cas, ces tom qab uas yawg Vam Yaj hnov tau hais tias ua cas txawv txawv ces yawg Vam Yaj thiaj xav hauv siab hais tias, tus no ntshe yuav tsum tsis yog neeg, yuav tsum yog tus phim nyuj vais ntawd txiav ua tib neeg los xwb. Ntuj teb ntuj tag hmo no yeej tsis muaj ib leeg txiv neej twg tuaj mus txoj kev no lawm. Ces yawg Vam Yaj xav li cas los nyuaj siab, nws thiaj li maub ke si los mus tsev. Txawm yuav mob nws plab npaum twg los nws ua tiag nyiaj, nws thiaj li pus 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 nws lub plab los mus txog ntua puag nram zos no ua cas ho tsis pom nws poj niam me nyuam. Nws thiaj li los tsa nws cov kwv cov tij sawv ces nws thiaj hais rau nws cov kwv cov tij hais tias, Nawb, peb mus ua teb, tej zaum peb mus ua txhaum tswv teb tswv chaw lawm. Nws muab peb tsev neeg tom tag nrho lawm nawb. Kuv tus ntxhais ces peb dhau plaws ntug teb xwb, nws twb muab tom tuag tso puag nram ntug kev. Ho kuv pab niam tub ces yog tsis pom los txog tsev ces ntshe raug tus phim nyuj vais ntawd tom pem kev lawm thiab. Vim rau qhov hais tias peb los txog ntawm ib nrab kev xwb ces muaj ib tug txiv neej yawg uas nyob hauv peb zos no thiab txawm tuaj ntsib peb ntawm ntug kev ces nws hais tias kom nws tuav kuv los no tab sis kuv hais tias kuv tsis tau lawm, kom nws los hais nej es nej tuaj pab kuv. Yog li ntawd kuv thiaj tso kuv pab niam tub nrog tus txiv neej yawg ntawd los lawm. Tab sis yog tsis txog tsev thiab ces ntshe tus ntawd muab tom lawm lauj, es nej pab mus nrhiav seb li cas. Yog li ntawd pab kwv tij thiaj li tsa tsuag tsuag cov neeg hauv zos uas cov txiv neej yawg thiab cov tub hluas, lawv nqa ib leeg ib rab phom thiab coj aub taws tsau liab vwb vog tuaj mus txoj kev uas yawg Vam Yaj los ntawd. Thaum lawv tuaj mus txog pem ib nrab ke pem ces ua cas pom ib txoj lw mus rau tom ntug hav zoov lawm. Thaum lawv thiaj, cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li tso aub raws kiag mus txog ntua tod ua cas pom ib sab niag tes poob rau tod xwb. tsis pom dab tsi li lawm. Ces lawv muab saib saib txhais tes ntawd ces yog yawg Vam Yaj tus poj niam los yog niam Vam Yaj ntag. Vim rau qhov sab tes ntawd mas nws coj ib lub kauj toog npab, ces lub kauj toog npab ntawd lawv nco tau mas yog niam Vam Yaj lub ntag. Ces lawv thiaj paub hais tias niam Vam Yaj raug phim nyuj vais tom lawm. Ces lawv thiaj hais tias tsis tau lawm na, no mas tej zaum raug phim nyuj vais tom lawm ces li cas los cia peb rov mus tsev lawm xwb. Ces lawv thiaj li rov qab los nram zos no, ces los txog nram zos no ces yawg Vam Yaj los twb heev heev kawg nkaus li lawm thiab twb tsis taus li lawm. Ces los txog tib pliag zoj xwb ces yawg Vam Yaj thiaj hais rau cov kwv tij hais tias tej zaum yawg Vam Yaj yuav tsis zoo lawm, yog nrhiav tsis tau nws cov poj niam ces hais rau cov kwv tij kom mus nqa nws tus ntxhais uas tuag nyob puag nram ntug kev ntawd coj los ua dab ua qhua thiab. Thaum hais tag li ntawd ces yawg Vam Yaj kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Thaum yawg Vam Yaj tag lub neej txoj sia ntawd ces lawv kuj muab yawg Vam Yaj ua dab ua qhua coj mus zais lawm. Ho hais txog ntawm yawg Vam Yaj tus ntxhais ces lawv kuj mus coj los ua dab ua qhua thiab coj mus zais lawm. Tab sis hais txog ntawm niam Vam Yaj thiab ob tug me tub ces cov kwv tij yeej nrhiav tsis tau lawv peb lub cev li, ces cia li muab tso plig ua dab ua qhua me ntsis xwb ces kav liam li lawm. Tom qab yawg Vam Yaj tsev neeg raug tom tuag tag, nyob rau hauv lawv lub zos ntawd kuj tsis tau luag mus ze thaj chaw uas yawg Vam Yaj lawv raug tom ntawd thiab. Tab sis txawm muaj ib tug yawg hu yawg Txooj Vam quav quav yeeb nyob rau nram qab zog ntawd thiab. Tus yawg Txooj Vam ntawd mas nws kuj txawj txawj tej niag khawv koob uas tua tej niag tsiaj phem ntawd thiab. Ces yawg Txooj Vam thiaj hais rau cov kwv tij Hmoob ntawd hais tias, yog hais tias nej tsis muaj leej twg kam mus rau nram yawg Vam Yaj daim teb, mus ua yawg Vam Yaj daim teb ces cia kuv mus ua. Tau tseeg hnab los kuv yuav tseeg hnab es nej puas kam? Yawg Vam Yaj cov kwv tij thiaj hais rau yawg Txooj Vam hais tias, tau los mas, tsuav koj tsis ntshai, koj mus ua tau ces koj yuav. Ces yawg Txooj Vam thiaj hais rau yawg Vam Yaj hais tias, ua li los mas, cia kuv mam li mus ua seb zoo li cas. Ces tag kis ntawd muaj ib hnub, yawg Txooj Vam thiaj li tuaj mus rau nram yawg Vam Yaj lawv daim teb. Ces nws tuaj ces nws mas nws yeej txawj txawj khawv koob na yom, nws tsis ntshai dab tsi li os tus yawg Txooj Vam ntawd na. Nws tuaj txog ces nws kuj tuaj teeb kub lub haus yeeb thiab. Ces nws haus yeeb mas cov niag roj npua mas tsw tsw qab na yom. Ces thaum nws noj hmo tag ces nws ho haus yeeb, ces ntshe cov roj npua nws kub kub hnyiab ces tsw tsw qab na. Ces ua cas nws txawm hnov ib lub suab zoo li tus npua teb quaj tom ntug teb tuaj. Ces nws yeej paub hauv siab hais tias tus no mas yuav tsum yog tus uas muab yawg Vam Yaj tsev neeg tom tag nrho ntawd ntag. Ces nws thiaj li tsis quav ntsej, nws thiaj li haus yeeb twj ywm. Nws ho haus yeeb tib pliag ntshis ntawd xwb ua cas txawm hnov los nag tuj tauj tuj tauj ho cua tshuab vig voog vig voog. Nws yeej paub hauv siab hais tias yuav tsum yog tus niag ntsej muag no los thab kuv lawm xwb ntag. Yog li ntawd nws thiaj li nqa kiag ib qho hmo tawm plaws nraum zoov mus hais rau tswv teb tswv chaw los yog tus tswv kav thaj av ntawd hais tias, hais rau nej cov tswv teb tswv chaw uas kav thaj chaw no na, kuv tuaj ua liaj ua teb xwb, kuv tsis tau thab txog leej twg. Hais rau nej tus neeg kom tsis txhob los thab kuv li no. Nyias nyob nyias, nyias nrhiav nyias noj nyias, ib leeg taug ib leeg txoj kev, koj mus koj, kuv mus kuv na. Hais hais li ntawd tag ces nws txawm muab qhov mov tso rau ntawm lub pob ntoo. Thaum hais tag li ntawd los nws los pw haus yeeb los yeej tsis ntsiag li thiab. Ua ua ib pliag ua cas txawm siv ua lub suab maum qaib tsauj tsauj saum qaum tsev tuaj, nws thiaj paub tau hais tias tus ntsej muag no yog hais tias kuv tsis kov nws mas nws yeej tsis tseg kuv li. Nws thiaj li sawv los zaum kiag ntawm lub txaj, ces nws thiaj li txheev nws cov khawv koob tua cov tsiaj phem ntawd. Tib pliag zoj ntawd xwb ua cas hnov niag maum qaib ntawd tsauj nrov nrov puag tom ntug teb tuaj. Thaum uas tus maum qaib tsauj ntsiag kiag ntawd xwb ces cua nrov nthwv nrov voog los mus ntsawj lub tsev mas tshuav ya xwb. Nws thiaj hais tias, tus tsiaj no mas yuav tsum yog ib tug tsiaj phem xwb xwb li ntag. Yog li ntawd nws thiaj li rov qab txheev kiag nws zaj khawv koob uas tso rab riam tooj liab mus tua ntag. Nws txheev kiag zaj khawv koob ntawd tib pliag zoj xwb ces nws tawm fws lug, ces ntawm nws lub hnab uas nws sia sia ntawd mas yeej muaj ib rab riam tooj liab os. Ces nws thiaj li thau kiag rab riam tooj liab ntawd los tuav kiag ntawm tes, ces nws txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho xwb ces rab riam tooj ntawd cia li ploj lawm. Ces tib pliag ntshis ntawd xwb ces pom nkaus lawv tua npua tom ntug teb tod nrov zeb tom ntug teb tod tuaj xwb ces, hu yus, tib pliag ntshis xwb ces dab tsi tej huab cua ntawd kuj ntsiag tag. Ces tus yawg Txooj Npam thiaj hais tias, tej zaum tus nyuag tsiaj no nws tuag lawm lauj. Ces nws kuj rov qab los haus yeeb ces kuj ntsiag to ib hmos kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab. Dhau los tag kis ntawd nws thiaj li hais tias, cia kuv sim mus xauj seb tus nyuag tsiaj no nws yuav heev npaum twg. Ces thaum nws mus txog tom ntug teb na, tuag tib tug liab uas cov liab loj loj ntawd ntag na. Nws muab ntxeev kiag saib na, ntuj, qab pob tsaig, ntawm qab pob tsaig ntawd mas liab ploog xwb. Ces nws thiaj paub hais tias tus no ntag yog tus uas nag hmo los hem kuv thiab muab yawg Vam Yaj tsev neeg tom tag li ntawd ntag. Tom qab nws muab tus tsiaj ntawd tua tag ces nyob los tau ob peb nyuag hnub ces cov nplej kuj loj lawm thiab. Ces nws kuj rov qab los pem zos no, kuj los txog rau pem zos no ces nws kuj hais rau yawg Vam Yaj cov kwv tij hais tias, nawb, tus tsiaj phem uas tom nej tus kwv tij Vam Yaj ntawd ces kuv twb muab tua tuag lawm. Nyob rau nram Vam Yaj sab ntug teb sab tod, yog hais tias nej xav pom thiab xav yuav nws ob tug kaus los nej mus dawj na. Yog li ntawd yawg Vam Yaj cov kwv tij thiaj li chim siab thiab ces thiaj li yaum ob peb leeg, ces lawv kuj sib ua luag tuaj mus rau nram daim teb, thiaj li mus saib tom ntug teb li tus yawg Txooj Vam hais ntawd. Mus txog tod ua cas pom niag liab tuag tiag. Ces lawv thiaj li mus muab dawj tau ob niag kaus thiab hlais ib qho nyuag tawv coj los ua tshuaj lawm. Ces zaj dab neeg uas phim nyuj vais tom yawg Vam Yaj tsuas los xaus li no lawm xwb. Es thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem pab nrog kuv mloog los txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug.